Mbaba nous menti, monsieur, m'bran. Oh, monsieur, m'ba nek qui kon a fait jolé, a mettre genou à terre pour me dire m'bran coup. C'est seul nèg qui gagne courage. C'est seul nèg qui va bataille nous aime battre avec détermination. Si nous les garçons, nèg temps pour moi me dire nous m'bran coup monsieur m'bran. Mon cher, m'bran plusieurs nèg a bon coup, mais nèg moi identifié bon coup plus. C'est ça que tu as M4 là, monsieur, M4, on Galil. Parce que dans le coule, plus on 9 mm. Monsieur, poussez M4 là. Là, on a me levé, me foncer sur ça, la police a balé, je ne sais pas si il a roulé. Et puis c'est le moment, moi-même, je vais recevoir coup. Ou après, toute blessure, ça, tout ces coups, m'a parlé. Moi, ça me donne, dans la bataille avec on y a c'est monsieur qui fait plus violence parce que c'est monsieur qui est très hostile avec. Ça dit 2 mois. Monsieur très hostile avec. C'est un gars qui me parle dans le commissariat. Je toujours dit, mes avocats Guy Philippe là, mes avocats qui ont demandé amnistie pour gang. Et bien, il y a des gens qui t'ont tiré. Oh, frère. Mes amis, si nous avons un téléphone, camarade qui t'avait là. Vous avez un uniforme, monsieur ça? Responsable logistique n'a pas ton uniforme. Et notre monsieur? Nèg yo seulement te gen pantalon bleu, maillot bleu. Et vous avez voituré? Cagoule non, yo sorti dans commissariat à pied. Qui commissariat? Port-au-Prince, yo sorti 3 côtés. Gon groupe qui sorti. Et bon marché Scadia gon coupe qui sorti là. Nèg yo c'est assassiné de vin assassiner mec Michel. Et t'as que homme de loi qui sont portés faire et t'as que homme de loi qui sont portés faire. Écoute, nous autres nous prêts pour nous porter plainte et n'a fait tout ça la loi dit nous fait parce que je nous connais toujours dit nous seulement gain la loi comme boussole. Nous pas gain zam nous c'est constitution nous. Zam nous c'est code pénal nous. Zam nous c'est code instruction criminelle nous. Zam nous, c'est code de procédure civile nous, mais ça que nous gagnons comme zam. Nèg yo mais ça qui a été utilisé hier. Mais téléphone là, il prend plus que 6 cartouches. Il te donne notre confrère qui a fait monsieur Lagué la tête. Qui calibre? Et 9 mm. 9 mm. Nèg yo tiré. Combien de négociés comme ça? Négocié au nom. Ah ouais, hier que nous avons déposé une plainte au niveau cabinet d'instruction. Mais malheureusement, pour une raison ou bien pour l'autre, greffier en chef là, te dit nous avons un problème interne. Ou après de convoquer la presse pour nous dire, eh bien monsieur, puisque nous avons un problème interne, plainte n'a pas qu'à déposer, nous avons tourné lundi pour nous venir déposer. Et nous avons même pris une résolution. Si lundi, si Dieu veut, nous allons déposer plainte là contre Gary Koni et contre le conseil présidentiel là, ils n'ont pas voulu recevoir plainte là. Nous te dit que nous avons fait appel avec un juge de paix pour venir constater que nous n'avons pas voulu recevoir plainte là dans nous. Par la suite, nous te rendons du côté de Chanmas, nous te dans business et frère nous. Et puis nous te une discussion entre nous qui a parlé de bons policiers avec mauvais policiers. Pendant que nous avons parlé de bons policiers avec mauvais policiers, le téléphone m'a été venu sonner, m'a été non appel conférence qui était Bousta John, qui était Junior, qui était Marco et 2 autres personnalités. Et pour raison sécuritaire, moi pas capable non personnalité. Et on tape sur toute scène dans tout, les scènes là t'a passé. C'est le moment que gain responsable. Alors mes informations dit c'est monsieur qui est responsable logistique dans et commissariat de port. C'est pour monde que moi m'a habitué avec. Et c'est pour être qui gagne belle avec nous parce qu'il toujours dit que et n'a demandé amnistie pour gang, n'a bataille pour gang. Et les discussions viennent monsieur je me dis monsieur, nous pas qu'à comprendre que nous dit nous c'est des policiers, nous c'est auxiliaires de la justice, nous pas au-dessus de la justice. Nous pas qu'à chaque monde qui sorti Fontamara depuis fait 4-5 heures. Depuis nous demandons moun nan Badji, Libanon, li dit c'est Fontamara, c'est Matissan, c'est Gressier li sorti, nous tirer. Monsieur, ça n'a pas fait sens. Qu'on y a sur ce, pendant ma fait discussion avec nèg comme ça, et puis il y a un qui a M4 là nan men. Ça qui a M4 là, c'est le responsable logistique là. Je dis qui joue pas la chef, li bon il pousse M4 là. Pour figurer. Là me saute tomber, on y a levé ces garçons mieux tout monsieur. Nous connaissons des tempéraments moi même ba nèg capable quitter nèg faire n'importe bagaille. Lever pour me foncer sur monsieur. Malgré nèg monsieur yo prend des armes sur moi, gagne on ba dèg balé. Prochaine baba nous menti un garçon pas qu'on dit, il prend coup. Et puis nèg a dit il prend coup. Monsieur baba nous menti tomber là. Écoute M4 m'a pris seulement bon côté. M'a paré coup. Et puis me gagné l'autre ami là qui était ensemble avec moi. Là monsieur dit qui bagaille ça qu'on a téléphone ça a dans mais moi retirer parce que micro moi ouvert micro
pour Booster John, tout nèg yo t'a tendé scène là. Et puis monsieur lui-même l'a filmé scène là parce que ça nèg yo tellement tiré, ou a dit comme si c'était une guerre entre bandits et policiers. Ça les pour faire moun évacuer. Monsieur lui-même il prend courage là demain, je t'a filmé scène là. Pendant que je filmé scène là, ça te bat bon premier coup M4 qui est responsable logistique là, il vient dans même monsieur, il dit monsieur pas filmer, monsieur dit oh même dans international là, là on scène a passé, ou a jeune des moun qui filme, il bon. Monsieur Zim par contre comment monsieur fait pas prendre balle, monsieur tiré, mais premier cartouche. Dans le premier cartouche, là dans téléphone là, et puis monsieur la téléphone là. La game monsieur la téléphone là, monsieur ba téléphone là 5 autres cartouches. 5 autres cartouches. Donc, les nègres fin faire ça, qu'on y a regardé, la population a venu, tout le monde a venu, avec les nègres pour, yo courir, yo virer, yo monter, y aller. Sur ce, nous-mêmes, nous comprenons pas quelle bataille. Bataille pour changer le pays, hein, nous connaissons bon bagage qui facile. Et nous-mêmes, nous t'ai toujours dit, Occident vini, li mette KO en Haïti. Li bay zam dans tout ghetto, yo, accompagné de oligarques. Et puis même Occident encore, voulait passer pour Jésus. Li voulait passer pour sauveur. C'est ça que nous-mêmes nous avons goumé contre lui. C'est pour l'une des raisons qui fait nous avons déposé une plainte au niveau de l'ONU. Nous avons déposé une plainte au niveau OEA. Et nous avons dit que nous avons écrit président Outo, nous avons écrit président Parlement pour violation des articles 1, article 8-1, article 276 de Constitution nous. Et nous-mêmes, nous avons décidé, nous allons porter plainte tout contre le Conseil présidentiel là, pour violation des articles 21, des articles 8-1, des articles 1, 263, 56, 59, article 24 et article 276 de Constitution. Mais bataille nous, là on parle de révolution. Nous-mêmes nous disons nos lois parce que c'est nous-mêmes qui mettons, c'est nous qui créons KO. Mais je dis, c'est pas soumettre Michel Jean-Joseph. Et moi dis clairement, bataille là, il pas camper. Nèg yo prêt pour assassiner et yo pas capable assassiner. Grand Jéhovah mettre la vie. Saint Jean le Baptiste pas ben nèg yo permission pour assassiner lui. Je dis nous ka avocat tout le monde. Même Satan le diable a droit à un avocat. D'ailleurs les Jésus est venu sur la terre. Il pas John dit d'ingénieur. Il pas John dit d'agronome ou bien de médecin. Il te dit moi c'est avocat nous. Moi viens défendre nous. Bataille avec Michel, c'est pour une question de Guy Philippe. Je dis en bataille avec Michel, c'est pour une question de nous autres jeunes journalistes. Bataille avec Michel, c'est pour louer l'autre Haïti. Bataille avec Michel, c'est pour une sécurité, pour qu'elle dans la province, pour qu'elle dans le petit plajou. L'offre fait une semaine de combat, monsieur. Qui n'a qui bataille pour un petit plaisir, bataille pour un petit bain soleil. Qui moun dans diaspora bataille entre en Haïti. Mais je dis, yo fait Haïti tourner un ancien Rwanda. Yo fait Haïti tourner un Somalie. Mais pour qui ça? C'est parce que vous connaissez nous gain richesse. C'est parce que vous connaissez nous c'est arrière-couille, nous c'est réserve le monde en matière d'eau potable. Nous avons des ressources qui rares dans le monde là. C'est nous-mêmes qui possédons. Mais malheureusement, vous n'avez pas nous opportunité pour envoyer des jeunes pour nous aller à l'université, pour aller exploiter les ressources, pour au moins pour nous venir en Haïti, pour nous faire bataille, pour nous gagner des ressources, pour nous permettre tout le monde de vivre de produits que nous gagnons là. Mais vous préférez mettre des âmes dans les mains. Vous préférez mettre des âmes dans les mains pour faire nous connaître que c'est des bandits que nous sommes. Ou pas j'ai écrasé l'éducation. Depuis que là, vous prenez Tony Mix, vous mettez l'ambassadeur de la jeunesse, nous, c'est l'éducation, nous, avons crasé. C'est deux façons où attaquer un peuple pour finir avec. Attaquer dans la culture, attaquer dans l'éducation. Eh bien, je dis, c'est bataille ça que nous autres avons fait pour nous faire peuple à prendre conscience, pour nous état nous. Mais dans quel niveau que nous arrivons? Chaos ça que nous avons instauré en Haïti, qui parle l'autre monde que l'Occident, mais bataille avec Michel. Et c'est bataille ça qui fait que, je dis là, nous sommes prêts pour assassiner M. Michel. Qui ça examen médical dit? Étant donné que médecin soignant, je dis que les que moi te dit, monsieur, me senti quand moi fait mal, monsieur dit que j'ai une suspicion de fracture au niveau côte. Là on parle de fracture, suspicion de fracture, mais suspect fracture qui ça que c'est toute cassure ou fêlure de l'os. Mais étant donné que lundi si je veux, nous allons faire radiographie, X-ray là pour révéler est-ce que effectivement il y a ça fracture. Mais à la 1804
puisque nous, en 2024, nous avons fait une révolution à la 2024 qui s'accueille. Nous-mêmes, nous pas des âmes. Nous toujours dit, nous pas qu'à parler de la dialectique des âmes, mais nous parlé de l'âme de la dialectique. Mais objectif bataille nous. Bataille nous, on a mené contre l'Occident, c'est de prôner une coopération gagnant-gagnant. Nous avons des ressources dans le sous-sol nous, que nous autres, nous pas qu'à exploiter. Au lieu l'Occident vient créer chaos ça. Au lieu l'Occident mettre nèg azam, à chasser moun yo, à brûler, à tuer, à assassiner, que yo te vinn avec nous te chita pour nous te prôner une coopération gagnant-gagnant. Coopération ça qui t'a permettre ou même jeunes journalistes au moins ou ka gen ti business ou nous te ka mettre tête ensemble nous dit nous faire un média, nous faire un seul média que pour nous te ka goumer contre média traditionnel là, au moins ka fait travail Occident. Bataille coopération gagnant-gagnant, c'est une bataille pour nous gagner agriculture, c'est une bataille pour nous diminuer le taux de chômage, c'est une bataille pour gagner création d'emplois, c'est une bataille pour augmentation de salaire. C'est seule façon que nous te résoudre le problème d'insécurité dans le pays nous, c'est seule façon que nous te capoter un autre changement dans le pays nous. Mais malheureusement, nèg yo pas comprendre bataille là, yo sorti pour faire mettre Michel Jean-Joseph tourner yo martyr et nous même nous dire même au péril de notre vision, nous qu'on dit déjà, nous pas abandonner la bataille là. Quand nous rétablit la bataille a continuer et nous prenons déposer plainte pour monsieur policier Sayo qui érige tête yo en des bourreaux qui mettent dans tête yo qui pas peur rien si nous autres avocats yo qui arriver à battre nous comme ça et ben malé sorti Matissan Kafou m'gal pour exemple responsable logistique là dit hier pas qu'à gen bon monde qui sorti village de Dieu. Moi dis bam jou m'te dans lycée Toussaint. M'te gen promotion. Romestil Pierre Wilson jodi an là. Qui c'est un meilleur médecin qui gen là qui était dans promotion. Monsieur sorti village de Dieu. Nous gen Chon Li qui c'est un meilleur ingénieur qui était dans promotion monsieur actuellement aux États-Unis, monsieur sorti Grand Ravine. Nous gen Désir Neskin qui c'est un meilleur anthropologue qui était dans promotion M. Michel Jean-Joseph. Jodi an là, tout nèg ça côté te sorti Matissan. Jodi an jeune nèg yo prend Matissan, yo prend Kafou, yo prend Fontamara pour des zones de non-loi, des zones de non-droit, mais c'est grâce à Occident qu'a baïsam. Mais travail met Richard a mené qui mérite la mort. Maintenant des batailles met Richard a demandé est-ce que c'est une bataille pour trahir Haïti? Mais non, c'est une bataille pour un changement réel. C'est une bataille pour nous retirer Haïti en bas griffe Occident. C'est une bataille pour nous demander oligarques nous pas de problème avec nous. Comme c'est nous-mêmes qui gagnons et ça yolo monopole, c'est nous-mêmes qui avons moyen de production. N'a demandé au moins pour te mettre moyen de production ça, moyen que vous gagnez au service de peuple haïtien, au service de Timad dans Saya, pour vous gagner route, pour vous vivre dans marché là, pour vous pas craser à faire marché qui dans marché Salomon. Si nous descendons marché Salomon monsieur, nous elle tourner désert. Gardez faculté droit, gardez lycée Toussaint, moi-même faire toute vie dans l'état, moi dois l'état pays. Si moi dois l'état pays, moi prêt pour mettre service au profit de l'état pays. Je pas prêt pour mettre service au profit de l'Occident. Mais pas mettre Michel Jean-Joseph, mais pour qui ça que hier que des belligérants viennent pour te assassiner M. Michel hier après-midi que devait 4h de l'après-midi. Alors, il y a des gens qui font quoi que c'est des individus armés, cagoulés, qui attaquent, qui font avoir, qui battent, qui sont capables de dire nous. Et il y a monsieur qui a cagoule, c'est vrai. Responsable logistique, qui a identifié, il va bien cagoule. Toute action qui cause, c'est monsieur qui fait. En parlant de pièces. Je ne suis pas contre non. Je ne suis pas contre non. C'est un monde comme c'est pour le monde qui est habitué, mais c'est un monde, à chaque fois que l'homme passe dans le commissariat, c'est qui doit tu me le dis. Bon, au contraire, monsieur a 2-3 agents 8 tags dans sa mavel. Monsieur dit, mais nèg, qui a demandé amnistie pour gang. D'ailleurs, c'est même monsieur qui t'a tiré et dame qui t'a vendu devant la République Chili. Tout le monde connaît sous nom Madame Blanc. Là, on tire dame ça, l'homme ne pas être dans le commissariat premier qui t'a les armes sur moi, monsieur. Dit, monsieur, mon n'a pas là. C'est malheureux lié, il pas gagné pour avec grand monsieur. Moun c'est innocent lié. Nous pas capturer moun chaque après-midi. Nèg yo fait en bas tourner un cimetière. Chaque après-midi monsieur, nous pas capable prendre moun. Nèg yo tué 2 jeunes filles avant hier. Pour qui ça parce que mesdames yo bay badjo, yo dit que c'est Matissan yo sorti. Mais c'est pas tout le monde qui saute Matissan qui bandit. Gen policier qui saute Matissan. Gen ingénieur, agronome, médecin qui sorti Matissan, qui saute Fontamara, qui saute Gressier, mais tout le monde connaît dans le temps. Zone ça c'était bon zone. Mais jodi là, nous